Ijelo losasazo iAlfred Nzo FM libambisene nomzi wokuncakaza iWild Coast Sun kusuku lwanamhlanje batyelele isikolo samabanga aphansi Ngqinibeni kwidolophu yakwaBhaca nalapho bexhamle abafundi abangathathi intweni nabawelwe ngomqa esandleni kolusuku. Siyabulela kakhulu. Denazawupha naba bethu abantwana. Imfundo sesona sixhobo nokusebenzisa ukutshintsha ihlabathi. Igama ke sithom zam mna ndinguAviwe Avela Bhaca ne ndenza ibreakfast show pha eRadweni. So ndingena pha eRadweni mna ndithethe pha eRadweni kodwa ka ndihamba indodwa ndihamba nosisi ngapha on my left hand side ngusisi Thato lona Ramaypato wenza indaba ngolwimi leSotho then ibe ngusisi Wendi kaNogwaba upha kwa news uphethelo sisi and then lo ngapha yanguAvela 10 usuka pha kwa marketing nayo imanager then khona obhuti sihamba nabo pha benze show into basizofika apha ngexesha ithani shine babhuti shine nanso nje lona opha uphethe camera pha kuDr Mystic simbiza kanjalo awugqirha kaNomathotholo so uzakwenza show baniyavela kula video ni trend pha ko Facebook niyafuna utrend mos kubhuti walapha ke kwashinda ne kwalapha ke naye then of course ngubhuti Peach lona kaMlenzana ungu-programs manager ngumanager wami lo olapha. Otherwise size apha sithom zam siziseze izihlangu kwenzela bani izoba bahle linxibe izihlangu izinhle apha ezilapha ecamkwam kodwa ke asizisanga sisodwa ne sihamba neWild Coast Sun basincedisile ke to making sure into basizisa ntoni ezizihlangu apha kuni. Utheni ngathi nothukile nje hayi andinithanda mina indlela enijonge ngayo hayi ngathi bayothuka sana ndithe mna ndingubani igama lam nganokhumbulayo ewe chom khasuku mucho chom nangu chom uyatsho pha ewe ndithe ndingubani mina kholela izandla chom uthi ninguV uthi yandideketisa sana uthi nguV Mabhaca. Otherwise anikezela kusiswendi usiswendi ke uza uthetha naye more especially into basamkelekile apha abulele kakhulu nakumfundisi pha ngosamkela asivumele into basize kuni sizonipha izihlangu ngosuka namhlanje saphinde sishayiveni before sihambe kodwa ngoku masikhe sivu siswendi into ba uzawuthini apha kuthi qhobela izandla wababiza bonke uNoah wabakheli nqanawe wathi mvuli sukumani nonke wababiza bonke uNoah wabakheli nqana wathi mvuli yeza hayi ziqhobelani izandla molweni Ngqinibeni niyazazi bani balekile you are very important niyakhumsha apha esikolweni ukala yithini yes msasazi niyakhumsha yes msasazi ndanihalela uba imiss chaza endilungi mamelani ke isikolo senu siphela ku grade bani nibafutshane kangaka ni proud ngoba ngabantu baseNgqinibeni yes msasazi itshoni thini yes msasazi ya ndinganibhaqise nithi komiss yes msasazi andithembi nina okay bese kutshiwa kwathiwa ndingusisi Wendi Nogwaba ndingwalapha eLibhacweni kwaBhaca abanye bathi kuseMount Free guys siyanithanda sizonibuka besithe sihamba nabani Alfred Community Radio nabani Wild Coast kwathini hayi lowa sisiqenqe la chomi le ngubani igama lakho athandile bani Nkamba masemqhobeleni izandla athandile ukhumbula yonke into ndiyathemba naseklasini unjalo so iWild Coast Sun kwakunye neAlfred Nzo Community Radio liphulo eliqhubayo ne ayisowishanisa ubiza amagama amakhulu utishara kaloku ndingwakwa news ngoku sibizela amagama esixhosa nzima so liphulo siliqhubayo siAlfred Nzo Community Radio neWild Coast Sun ukuhambela izikolo siziphathele izihlangu ezintsha ezinhle siye sinike ke abantwana abazideservayo
ne niyandiva xa ndithi deserve abazidingayo kakhulu kunabanye. Andithi abanye kulonyaka bavule ngezihlangu ezintsha, abanye bavule ngezihlangu za last year. Yebo, yingakho ke ngoku sifuna ukunikeza aba abangenazo mhlawumbi ezintsha okanye somnye sigugile omnye akanaso sokutshintsha. So siniphathele ezo zihlangu ke, kodwa sizuninika nonke, niyeva? Sizonika abantwana bayi-20, niyeva? Mhlawumbi kuzofika abanye abantu futhi baphinde bazonika abanye. Uyayibo? Andithi nani niyathanda bantwana nibe bahle nonke? Andithi uniform kuthiwa ngumakuthiweni makufanwe. Sifuna loo nto ke into yobana nifane nonke. Andizuthetha kakhulu ke ngoba niyatshalilanga ndithi, kodwa siyabulela ngento yobana nibe niyasamkela. Niyayimamela iradio? Nimamele phi? Ifumaneka phi? Ifumaneka ku-90 bani? 90 bani? Nobani? Yes, lakoma. Ndiyayithanda lakoma. Okay, namhlanje xa ufika ekhaya uthi ndicela uvule u-98.3. Uyeva? Ngoba u-93.8 uvakala ngapha ematatiyela. Nonke nimamela Nzo FM nizofumana into ezimandi. Abantu abanithandayo bonke aba bantu bayathetha pha ereyidweni. Nibamamele ke ngoku, niyabo? Nicela mama nithi ngicela sivule Nzo Community Radio. Siyanithanda kakhulu principal, siyabulela kakhulu. I think let me hand over to you then sibone ba siyayifumana ne-SGB. Enkosi, qhobani izandla ke, qhobelani umsasazi. Nizayimamela iradio ne? Xa nivuka ekuseni nivuka ngabani ixesha? Ngo-6 nabani? Nobani? Iyakhala ke imini yonke. Enkosi kakhulu. Enkosi mama umsasazi. Khanithi halala Alfred Nzo Radio halala. Mantathe lithuba ndibulise kubasasazi. Aba bantu ke bathe bangabasasazi aba bathi baviwe ereyidweni. Bayakwazi ukuba babancinci bakwazi ukungena pha ereyidweni. Ndinihlebele. Ukhona kanye umuntu okhalela ukufundela lonto. Okhalela ukukwazi yena uba mncinci angene ereyidweni. Bakhona? Mabaphamisa izandla. Okay, masizibetheleni izandla bethuna. Okay, mantathe lithuba ke ndibulise kubasasazi base Alfred Nzo Radio. Inento embhalwe ndiwuthandayo ke ithi eyethu yaruna. Bayibonakalisile ke lonto namhlanje into bayayilandela lonto uba yeyethu la Alfred Nzo Radio. No Wild Code Sun mandibulise ngelihle igama lika Yesu Kristu, amen. Mandizazise ukuqala kuPeter, uPeter isename. Ndicela ungalibiza igama kudosini kumqhokhana kuNgcina ngumatebana unqabashe. Ngumntakwethu ke lo okuthiwa uya videolizer pha kunyana kutata omncinci. Ndicela ukudlula nje kwinto ethi sinetitshala apha. La mama ophaya, mama wabantwana, mama uKhakhaza, mama uMaphoyi nguMiss Khakhaza. Ndicela uvele nje enke ndidlule ndiye phaya ngusisi Ntoshi lowa kwabantwana bamazi nguMiss Ntoshi. nguMiss Sinyilili. Then kube zezantombi eziseca kwabo. Lo onento emnyama waziwa enguMiss Vovo nguMiss Chalana. Then kube nguMiss Lukheme unasi nazo ndibe ne-SGBs phaya kwela cala. Ngunobhala we-SGB umama uSibutha, kube ngutreasurer we-SGB umama uKholisa. Then ndibe no auntie pha kitchen halala bo auntie halala. Enkosi
Alfred Nzo Radio ndicela nje ukudlulisa amazwi ambalwa abona abantu enqimba bazawudlulisa wona amazwi zi-SGBs but ndicela ukudlulisa nje ilizwi elithi siyabulela sisesisikolo esincinane kangaka kodwa namhlanje sifumana inyweba yentoba sivakatshelwe yona nto eviwa andikhaleli ukuthi nationally ndikhalela ukuthi worldwide so siyabulela kakhulu nomatha kwenzeka ntoni kwilantukazi kwi-programs zika-Alfred Nzo Radio namhlanje kuvele intoba kunale program eqhutywe eNgqinibeni so sisisikolo esincinana nakangako siyabulela sibamba ngazibini benditheke onke amazwi ombulelo azawudluliswa yi-SGB okwethu kunye nje qha kukufakwa nje emephini umuntu ozawumamela ilantu ka-Alfred Nzo Radio namhlanje qinisekile uyayazi intoba beke kwafika eNgqinibeni abuze umbuzo othi ungubani nawe naNgqinibeni thina sizawukwazi ukumphendula sithi sisesasikolo esincinanana kodwa sivelile emephini sisesisikolo esincinanana kangaka siyabulela kakhulu sibamba ngazibini really eliphulo ningene kulo liphulo lake labaluleka nangeyona ndlela because ke sihlala nabantwana size si-end up sizi-social workers ngelinye ixesha because ufumanisa babanye bahleleleke ukudlula abanye kodwa ke intsebenziswano enisinika yona yile engummangaliso sibamba ngazibini ingaskeke no-wild coast sun abe uyafumana nje into ethi uThixo nandisele nide nenze nangakumbi. Over to you ke mama umsasasa. Oyi nabethu nabantwana hayi baqhobeleni izandla saniba nomona shini andisithandi ichomi ezinomona mna khani baphinde futhi nibaqhobele kuba nomnye oyaziyo la ngoma le ibigqibodlana khe nababona belinganisa nonke niyayenza la jive aniyazi nonke ndiyatsho ndinibonile ngonibane nisithi xa kubanjwa indlebe nibambe ndinibonile so nonke niye nimfundiswe ngumem. Oh hayi ke over to you ke mama. Molweni basasasi bam. Lo othethayo ngumama uSibotha oyi-SGB yalapha esikolweni eNqinibeni. Yebethunani into endiphakama nayo bethunani ndiphakama andiyazi noba ndithethe ndithini kodwa ndiphakama nomvuyo bethunani sibalulekile namhlanje ndiyayazi into yoba Ngqinibeni nawe awumncinananga ngoba namhlanje sibona uThixo nathi namhlanje esizisela into enkulu yingako sithi sibulela wena Yesu ngoba sinezinto zonke namhlanje nathi namhlanje sisemephini ngenxa yenu Alfred Nzo Community Radio. Kuthiwe ke abahambi bodwa kuthiwe kubahamba nomzamo. Ndiyabonga bantakwethu into enkulu enisenzele yona nathi nasenza abantu bokwenyani. Ndiyayazi into yoba sisisikolo esincinci akukho bani ojonge into engcono kwesisikolo kodwa nina nisikhethe as abantu enibabone ngathi nabo ngenye imini ingakho kungakhonto. Ndifuna ukuthi ke basasazi bam namhlanje nazokwenza imbali kwesisikolo ukwenzela into yoba nditsho nabantwana abancinci abakwesisikolo ngenxa yokubona nina nabo bayobonakala benamaphupho. Kunjalo nje ndazi intonye ngokufika kwenu namhlanje uThixo nakwesisikolo angabonakala etyala nto. Ndibulela ngohlobo olumangalisa uThixo anigcine nina enithena sidela namhlanje naza kwesisikolo nina khange nisidelele kodwa niyena sibona njengesikolo eningenza ulutho kuso. uThixo kanigcine Alfred Nzo nawe Mzamba uThixo anigcine. Ndifuna ukuthi ke kuni ntinga ntakandini hambani ke ngalamandla uThixo aniphe wona niphinde nenje njalo ngoba nide nazawupha naba bethu abantwana bengelutho kodwa nina nabenza balutho kwesisikolo. Enkosi.
Enkosi kakhulu ke mama, siyabulela ngalomazwi amahle kanjalo. Siyathemba ke into yoba xa usithi ntinga ntakandini sawubane sihleli kula number 1 because we are the number 1 community radio station. So sawubane siqhubeka ke sihlala ngoba sibane sifumana iblessing ezinjalo. Enkosi kakhulu. Anana mazawuncediswa ngumfundisi na okanye ukhona umuntu ozancedisa in handing over izihlangu ezizabantwana. Sibabize. I also believe into yoba kungenzeka ba kukhona abantwana abangekhoyo but kwaba bakhona sawubanika ke izihlangu zabo, then sizayicelebrate okugqibela siyivale sihambe sinyeke niqhubeke ningene eziklasini. Liyatshisa ilanga. Yo, niyaliva? Niwaphethe amanzi? Abazali abanifakelanga amanzi ezibhakeni? Ijuice ezibandayo ezisisiqeda zikho nazo? Wani bathi xa ufika ekhaya namhlanje uthi mama okanye tata ngeke mntase liyatshiselanga unifakele ijuice enesiqede, ayikho kayilento. Otherwise mandibize amagama apha. Ukhona yena eke baphelele. Khani baqhubele izandla ezikhulu bethuna oyini. Siyababongela ngofumana ezi zihlangu.